Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансене хавхалантарас тӗллевпе республика хыснинчен ҫулсерен сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Республикӑн Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин паян патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса ҫӗнӗ ӗҫ йӗркелесе яма пултарнӑ предприятисемпе организацине ҫитсе курчӗ. Шупашкарти пир-авӑр комбиначӗ йышӑннӑ лаптӑксенче вырнаҫнӑ пысӑках мар предприяти тӗпрен илсен кантӑкран тӗрлӗ издели туса кӑларать. Унӑн директорӗ Алексей Зимин каласа панӑ тӑрӑх, вӗсен продукцине туянакансен йышӗ пысӑк, пӗтӗм Раҫҫейӗпех килеҫҫӗ. Туянакансене паллах хакӗ те, пахалӑхӗ те туллин тивӗҫтерет. Паха продукци кӑлармашкӑн вара хальхи йышши ҫӗнӗ оборудовани тата кунти ӑста специалистсем май параҫҫӗ. Ҫак хитре тӗкӗрсене инновациллӗ технологисемпе усӑ курса тӑваҫҫӗ. Иван Моторин премьер мӗн курнипе питӗ кӑмӑллӑ юлчӗ пулас. Правительство ҫакӑн йышши пултаруллӑ ӗҫ коллективӗсен аталанмашкӑн малашне те пулӑшма хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Пиши-читай ача-пӑча центрӗ хӑйӗн пӗрремӗш шӑпӑрлансене 2001 ҫултах йышӑннӑ. Кунта вӗсене шкула каймашкӑн пур енлӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫламашкӑн вара условисем ҫителӗклӗ пулнине те тӳрех асӑрхарӗ Иван Моторин. Пурлӑх никӗсӗпе вӗрентӳ материалӗсем паянхи пурнӑҫ ыйтнине туллин тивӗҫтереҫҫӗ, каласа пачӗ центр ертӳҫи Елена Тимофейчева. Ҫӗнӗлӗхсемпе питӗ анлӑн усӑ курни ачасен ӑс-тӑн шайне аталантарма пысӑк майсем туса параҫҫӗ. Вулама-шутлама кӑна вӗрентмеҫҫӗ кунта. Музыкӑра, ал ӗҫӗнче, ют чӗлхесене хӑнӑхас ӗҫре пирвайхи утӑмсем тума хӑнӑхаҫҫӗ. Пӗр сӑмахпа, килти лару-тӑру хуҫаланать центрта. Ҫак предприятие ӑсталанӑ резина хатӗрӗсене кӳршӗ регионсене, ют ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Вӗсен пахалӑхӗ тӗлӗшпе иккӗленӳ ҫук. Тавара туянакансен унпа автомашинӑсем, тракторсем тунӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сӗт-ҫу комплексӗсенче те ҫак предприяти кӑларакан паха продукципе нумай усӑ кураҫҫӗ. Предприяти юлашки виҫӗ ҫулта патшалӑхран 15 миллион тенкӗлӗх субсиди илнӗ. Производствӑна аталантарас тӗллевпе кунта ҫӗнӗ цехсем уҫма палӑртнӑ. Ӑна вара электроэнергипе ҫителӗклӗ тивӗҫтермелле. Республика правительствин пуҫлӑхӗ предприяти ӗҫ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашнӑ хыҫҫӑн малашне те пулӑшу пама шантарчӗ.